Tō te ao māʻohi tātou fārerei nei i teie pō, ʻia ora na maitaʻi tātou te fārereiraʻa i roto i teie veʻa parau ʻāpī nā tātou, teie mai te mau upoʻo parau o tā tātou veʻa. ʻIa au te pū numeraraʻa nō te fenua nei, nō te fenua Farāni mai, mai te matahiti 2022 ra, tē maraʻa noa atu ra te taʻata e noho nei i Travor, te tumu e oraraʻa māmā riʻi ʻia faʻaauhia i te ʻoire pū nō Papeʻete. Poroʻi i te mau vahine hapū tei faʻaʻohipa nei i te rāʻau taʻero ice, ʻa ara, ʻa parau i te taote faʻafānau, inaha hoʻi ʻaita i maoro aʻenei, toru ʻaiū tei faʻaruru i te fifi i te pae o te ea i te fare maʻi nō Taʻaone. ʻĀfea te mau pāpio e ʻohu maitaʻi ai, tei roto te mau fatu pāpio i te tīaʻiraʻa i te tiʻa ʻaravihi nō te hiʻopoʻaraʻa i tā rātou mau mātini. Te tataʻuraʻa honu ʻauro, ʻua tupu te ʻōpereraʻa rē i teie poʻipoʻi nei, ʻĀrue, Punaʻauia e ʻo Rimatara te mau ʻoire tei haru mai i te mau rē i teie matahiti. E ʻōmuaraʻa rā i tā tātou nei veʻa, ʻua maraʻa te faito o te nūnaʻa taʻata nō Taiʻarapu Hitiʻa o te Rā, pinepine atoʻa te mau pereʻoʻo i te maumau i Travor i teie mahana nei, rahi atoʻa te taʻata e hoʻo mai nei i te tāpū fenua, ʻaore rā te tahi fare ʻāpī i te pae ʻapatoʻa nō Tahiti, te tumu, mea māmā aʻe nō rātou te oraraʻa ʻia faʻaauhia i te ʻoire pū nō Papeʻete e te mau ʻoire tāpiri atu, teie mai rā te mau tātararaʻa hau atu i niʻa i te tumu parau a Davidson Bennett. ʻIa au te pū tītorotororaʻa a te INSEE, ʻua maraʻa te faito o te nūnaʻa taʻata i te fenua nei, mai te matahiti 2017 ra, tae mai ia i te matahiti 2022. I ʻĀfaʻahiti iho ā rā, tē ʻiteraʻahia te tahi maraʻaraʻa pāpū i Taiʻarapu Hitiʻa o te Rā, tei niʻa ia i te faito 7.1 i niʻa i te hānere, e i ʻĀfaʻahiti, i niʻa i te faito 10.5 i niʻa i te hānere. Tē uiui nei te manaʻo o te taʻata. Rahi roa te pereʻoʻo, te pereʻoʻo te mau nūnaʻa nō Travor, e ʻimi noa te taʻata e faʻaea i nei i Travor. Mea rahi aʻe te tāpū fenua i te pae ʻapatoʻa o Tahiti nei, e mea māmā atoʻa hoʻi ʻia faʻaauhia tō te ʻoire pū nō Papeʻete, i Taiʻarapu Hitiʻa o te Rā, raeʻaroahia 250 aniraʻa paturaʻa fare i te matahiti. Tē nā niʻa iho te hiaʻai o te huiraʻatira, te mea, te ʻimiraʻa hōʻē vāhi nohoraʻa nō rātou. E tei niʻa iho mātou te faito teie mahana, 200 aniraʻa nō te faʻatiʻaraʻa te tahi fare ʻāpī roto i te matahiti hōʻē, e tē nuʻu ra niʻa iho terā faito, 250 aniraʻa te matahiti. Maraʻaraʻa teie e haʻaferuri nei te manaʻo o te hui mana o te ʻoire nō ʻĀfaʻahiti Travor. Maraʻa atoʻa hoʻi te parau o te pereʻoʻo i Travor, e tē ʻite-atoʻa-hia ra te tahi maumauraʻa pereʻoʻo i reira i teie mahana. E tiʻa ia e feruri maitaʻi i te tahi mau rāveʻa nō te fāriʻiraʻa ia i te nūnaʻa taʻata e hoʻi mai i te mataʻeinaʻa. I roto paʻi ia te nuʻuraʻa mai i te mau nūnaʻa ʻō nei tō, ʻō nei tātou nei, tē vai ra mau hiaʻai te mau nūnaʻa, e nō te pāhonoraʻa, ʻa tahi i roto te tereraʻa ʻohipa roto te ʻoire, nō te māʻitiraʻa, ʻua faʻatupuhia te tahi piha ʻāpī, nō te māʻitiraʻa, hōʻē i ʻĀfaʻahiti, e hōʻē i Faʻaone. Nā niʻa iho paʻi e te rahiraʻa taʻata e haere mai nei māʻiti. Te piti, te mau parau tīvira. ʻUa naeʻarohia terā faito teie mahana, 40,000 te matahiti hōʻē, mea parau tīvira. I te hiʻoraʻa a te mau tāvana nō te Vaʻa Rau ʻOire nō Terehea-Manu, tē vai atoʻa ra tāna tuhaʻa i roto i te mau haʻamāuʻaraʻa e tano ʻia ravehia. ʻIa riro atoʻa ra te ʻoire nō ʻĀfaʻahiti Travor ei ʻoire pū, ʻia hoʻi mai te nūnaʻa taʻata i tōna mataʻeinaʻa, haʻamāmā atoʻa ia te hopoiʻa a tō te pae ʻapatoʻa rau. Terā e hoʻi roa mai tātou i te ʻoire pū nō Papeʻete i reira, inanahi nei mai tei faʻarahi atu, ʻua tupu te māʻitiraʻa o te mau mero pupu pāruru rave ʻohipa, e tiʻa atu i roto i te tōmite, e tiʻaʻau i te mau tiʻaraʻa ʻohipa i niʻa i te tau poto, roto i te mau ʻoire, ʻua pūhara te mono peretiteni o te pū haʻapiʻiraʻa, CGF, ʻoia hoʻi ia, Tepuarori Teriitahi, i te nūmera i noaʻa mai i te mau pupu, i niʻa i nā 383 rave ʻohipa tāpaʻohia, e 271 tei māʻiti inanahi nei, e toru tā tāpura i matara mai, ʻa tahi te pupu Ātiʻa i Mua ʻo tē fānaʻo nei e piti parahiraʻa i roto i teie tōmite, haere mai ai te pupu COSAC e piti atoʻa parahiraʻa, e te pupu FRAPP ʻo tē fānaʻo nei hōʻē parahiraʻa i roto i teie tōmite ʻohipa. E fifi ʻo tei faʻaara-ʻēnā-hia i te piha fānauraʻa nō te fare maʻi nō Taʻaone i te ʻāvaʻe ʻēperēra ra, tē maraʻa noa atu ra te fāito o te mau vahine hapū e pupuhi nei i te rāʻau taʻero ice, piti ʻaiū fānau ʻāpī tei hiʻopoʻa e rāʻau taʻero ice i roto i te toto, e tē piʻi nei te mau taote faʻafānau i te mau vahine hapū, ʻeiaha e haʻamā, e ani i te tauturu, ʻia ʻore tā rātou ʻaiū ʻia fifi i muri mai. Tauhiti Tauniua Musa, Neo Sophie Gebel, te mau haʻapāpūraʻa. I teie piha faʻafānauraʻa nō Taʻaone, mai te ʻōmuaraʻa o te matahiti, e au ra ē, 20 tiʻahā parahiraʻa vahine hapū, ʻua puhipuhi i te rāʻau taʻero ice. E i te mau hepetoma i haerehia mai tātou, muri mai te hiʻopoʻaraʻa i ravehia i te mau taote, e piti ʻaiū fānau ʻāpī, e tē vai ra te rāʻau taʻero i roto i te toto. Te auraʻa, mai te taime ʻa tō ai te metua vahine tae mai te taime ʻa pū mai ai teie tamariʻi i te ao nei. En fait, ils font toutes les E ʻitehia ʻo rātou i te mau tāfifiraʻa atoʻa i ʻitehia ra i niʻa i te hōʻē ʻaiū e ʻaita i tiʻahia i te ʻāvaʻe. E fifi te tereraʻa toto, ʻaita e roaʻa i teie mau ʻaiū ʻia huti maitaʻi i te aho, rave rahi mau tumu e nehenehe teie tāfifiraʻa e tupu, e ʻua ineine mātou nō te rave ia rātou. Rahi roa atu te ʻino, mai te peu ʻua rave te māmā te rāʻau taʻero ice tau mahana noa nā mua aʻe i te fānauraʻa, fifi atoʻa tōna tūpeʻeraʻa māfatu i roto i nā mahana mātāmua. Nehenehe te hōʻē ʻaiū e ora. Tītauhia rā 15 aʻe mahana nō te haʻamāʻaro i tōna toto, tei viʻiviʻi i te rāʻau taʻero, te fifi noa rā hoʻi, ʻia tae tōna tino i te paʻariraʻa. E te ʻaroraʻa teie e tautoʻohia ra i te mau rave ʻohipa nō te ea i te tōtiare. ʻOia hoʻi, ʻimi i te tahi mau faʻanahoraʻa taʻa ʻē. Donc on essaie aussi de Tē ʻimi noa ra mātou i te mau rāveʻa nō te haʻamaitaʻi i te rapaʻauraʻa i te haʻamāramaramaraʻa o te mau metua vahine, tei roto i te ʻohipa rāʻau taʻero ice. ʻOhipa ʻāpī teie ʻaita i ʻitehia i te mātāmua ra, ʻua mātau mātou i te ʻāpeʻe i te mau vahine pupuhi paka, e ʻere rā i te ice. I teie mahana, tē maraʻa noa ra teie fifi, e tē ʻitehia nei tōna ʻino i niʻa i teie mau ʻaiū, tē tuʻuhia nei i roto i te rima a te ture, ʻaore rā te tōtiare. Institutions de santé ou du milieu social. E ʻia ʻite te rave ʻohipa nō te ea i te fifi, e ravehia te hōʻē tītorotororaʻa, e ʻāpeʻe nā mua roa te piha tōtiare nō Taʻaone i te metua vahine, ʻia rapaʻau iāna, e nehenehe atoʻa teie tītorotororaʻa e tae roa i niʻa i te parau nō te ʻiritiraʻa i teie ʻaiū i te rima o tōna iho mau metua. E hiʻopoʻa te piha tōtiare i teie mau metua nāhea rātou ʻia haʻapaʻo teie ʻaiū, mai te peu e raveraʻa maitaʻi tā rātou vaihohia rātou, ʻia hoʻi tō rātou nohoraʻa e tā rātou ʻaiū. E vai noa ra rātou i raro aʻe i te hiʻopoʻaraʻa a te ture, faʻaotihia atu ai e nā mātou ānei te piha tōtiare nō Taʻaone e ʻāpeʻe teie mau metua vahine e tā rātou ʻaiū i te fare. Mai te peu eʻita e maraʻa i teie ʻutuāfare i te haʻapaʻo i teie ʻaiū, e nehenehe te ture e faʻaoti e ʻiriti teie ʻaiū i te rima o tōna mau metua, tuʻu atu ai i roto i te mau pū fāriʻiraʻa tamariʻi. Taime poto nō te tauturu teie ʻutuāfare, ʻia faʻanahonaho tō rātou oraraʻa, faʻahoʻihia atu ai te ʻaiū i roto i tō rātou rima. Mai te peu tē faʻaoti nei te rahiraʻa o te mau metua vahine e haʻapae te rāʻau taʻero ice, muri mai te fānauraʻa. Tē faʻaara nei te piha faʻafānauraʻa ē, e nehenehe atoʻa tā rātou e ani te tauturu i te taime e tei roto noa ʻoia i te hapū. ʻIa haʻamanaʻo faʻahou teie mau metua vahine te faufaʻa ʻia ʻore ʻia rave teie mau rāʻau taʻero i te taime hapū, e mai te peu tē hinaʻaro nei rātou i te tauturu, tei ʻō nei mātou, eʻita mātou e faʻahapa ia rātou, ʻaita atu tā teie mau metua te pārururaʻa i tā rātou ʻaiū. Elles veulent toutes protéger leur enfant. Faʻahiti mai na tātou te parau nō te utaraʻa i te fāriʻiraʻa rātere. Tē ʻiriti nei te taiete manureva Air Moana i tāna mau rēni rereraʻa ʻāpī i Fakarava e i Huahine, e maha tere tārenahia i te hepetoma i Fakarava, e iva rereraʻa i te hepetoma i Huahine, faʻanahoraʻa ʻo tei haʻamata i te ʻāvaʻe Tiurai, i te ʻāvaʻe ʻĀtete, e i te ʻāvaʻe Tetepa. E haʻamaraʻa atoʻa ʻo Air Moana i tāna mau rereraʻa i Huahine i te faito 14 taime i te hepetoma. ʻAreʻa rā i te pae o te utaraʻa nā niʻa i te moana, mai tei faʻaarahia ana e fānaʻo te taiete Hawaiki Nui i tāna pahi ʻāpī, Hawaiki Nui 2, ʻua faʻaruʻe te pahi i te tuhaʻa nō Panama, rēni hopeʻa teie nō te tere tiʻaroa mai i Tahiti nei, 87 mētera te roa o teie pahi Hawaiki Nui 2, 16 mētera te ʻāʻano, e nehenehe ʻoia e uta 2000 tane tauihaʻa, pahi teie e faʻaʻohipahia nō te tāvini i te nūnaʻa nō Raro Mataʻi. Niʻa i teie pahi, roto i te moana Pātitifā, ʻua noaʻa roa ia mātou te manaʻo o Noa Peamata Ioane, i hita i teie niʻa i te pahi Hawaiki Nui 2. E tae au nāna tia mane, e ʻore tō e mero. Ka pō mātou tō te o tā mau tere, tere nā nui poi e nā atu e mero atu mea atu mahana. Nā tā nō i vai tāera, ia me maʻiri tō pe mātou tia tere, tia tere tō Hawaiki Nui. Ia au nei i tā tere tō mātou ni a vai, tere o pe vai tau e nāna moi. E uru fifiri tō pe tō mātou tere mai, tō mua rā o mai pe mātou nā, tino pa, aru e rā mai, tae mai mātou e rōpū. Ai, tae mai e tia mane, tere mea, a wharaura pe mātou ni tino ai. Terā, e riro te pahi i te tīpae mai i ō tātou nei i te ārea nō te 24 nō tiunu i te poʻipoʻi. Faʻahiti mai nā tātou te parau o te mau pāpio, nō te mea hoʻi, ʻiriti ʻoiʻoihia te tiure i teie matahiti, iti roa te taime nō te faʻanaho i te hiʻopoʻaraʻa o te mau mātini faʻanahonahoraʻa, hau atu i te reira, tē vai ra te mau mātini, ʻua hope te parau faʻatiʻa, vetahi ʻo tei faʻatata roa i te hope, te mea e toe ra, te taʻata ʻaravehia nō te hiʻopoʻa i teie mau pāpio, taiʻohia piti tātū e maha hepetoma, nō te faʻahaere mai teie tiʻa nō rāpae mai, tumu parau teie haʻapaʻohia mai nō tātou e Mere Teato, e ʻo Liora Bonique. Tē ineine hope mai ra te mau pāpio i te mahora nō Mamaʻo, tohuhia e ʻiriti i te 20 nō tiunu. Terā rā tārenahia te hiʻopoʻaraʻa i te 24 roa nō tiunu. E mai te peu ʻaita e taʻata nō te hiʻopoʻa te taʻatoʻaraʻa o te mau pāpio, eʻita teie mau pāpio nō Mamaʻo e ʻohu faʻahou, nō te mea e hope te mau parau faʻatiʻa. Nō tā mātou taʻata hiʻopoʻa tā mātou mau teiaha, ʻua tāpeʻahia paʻi ʻōna i Farāni, ʻaita ʻōna e nehenehe faʻahou rave tāna ʻohipa. Nō reira mātou, i reira mātou te fifi ra. Terā rā, tē ʻimi ra mātou te rāveʻa e haʻamanahia hōʻē taʻata nō ʻō nei, nō Tahiti nei, nō Pōrīnetia nei, nō te haere mai hiʻopoʻa tā mātou mau teiaha. Tē tīaʻi ra mātou te parau tūʻiteraʻa nō tā te hau farāni e haʻamana mai. Tē anihia atu nei au te hau farāni, e haʻamatara mai paʻi tā mātou ʻohipa, tā mātou uiuiraʻa. I ʻOutumaoro, ʻua ʻiriti rātou i te mahana pae maʻiri, e pae pāpio tei ʻōpanihia hōʻē ā tumu. I te 19 nō tiunu, te toeʻa ia o te mau pāpio tei ʻōpani atoʻahia, mai te peu eʻita e tupu te mau hiʻopoʻaraʻa. Haere ai Pīraʻe, tē tiʻaturi nei te peretiteni nō te tāʻatiraʻa fare tiurai, e matara teie fifi nō te taʻatoʻaraʻa. ʻUa ʻiriti mātou i te mahana maʻa i maʻiri, tē tupu maitaʻi ra te ʻohipa, i roto i te ture hōʻē mātini pāpio tei tāpeʻahia i ō mātou, tē tiaʻi nei ʻia hiʻopoʻa faʻahouhia, i teie taime e vai matara iho ā te toeʻa o te mau mātini. I te 28 nō tiunu roa e hope ai te mau parau faʻatiʻa o taua mau mātini ra. Tē ʻāparau noa ra mātou i te fenua Farāni, nō te faʻahaere mai hōʻē taʻata ʻaravihi nō te reira, e matara iho ā teie fifi, ʻeiaha e taiā, e vai matara noa tā tātou mau fare tiurai. Nō Stéphane Philippono, e ʻere teie fifi nō teie mahana, mātauhia ra i te mau matahiti atoʻa. Tē tiʻaturi nei rā ʻoia i te mau fatu fare tiurai e matara teie fifi. Te auraʻa, e ʻoaʻoa iho ā ʻo ʻAiuma teie tiurai. Nō reira, ʻa tāpapa atu ananahi pō i Pīraʻe, inaha, e haʻapaʻaʻinahia tāna ʻahitiri mātāmua nō teie tiurai. E pūʻoiraʻa i tā tātou nei veʻa nō teie pō, teie te mahana faʻanahanaraʻa i te Arutai Mareva, e nō te 17raʻa o te taime, ʻua faʻatupu te au pupu fenua mai tāna tataʻuraʻa honu ʻauro i teie poʻipoʻi nei i ʻOutumaoro. Nō teie matahiti, ʻua manuia faʻahou mai te ʻoire nō ʻArue, tātararaʻa hau atu a Herehau Teariki e ʻo Laure Philibert. Bravo à la commune d'Arue. Nō te 17raʻa o te taime, ʻua haru faʻahou mai ʻo ʻArue i te rē mātāmua. Punaʻau ia i te tiʻaraʻa piti, e ʻo Paea i te tiʻaraʻa toru. Nō te tāvana nō ʻArue, rahi te ʻoaʻoa, tāpaʻo faʻaʻite mea haʻapaʻo te huiraʻatira i te parau nō te tītiʻaraʻa i tā rātou pehu. Mai te peu ē, mea vai mā noa tō tātou ʻoire, ʻeiaha tātou e hue noa i tā tātou peu, tāmāriʻi i mua ia tātou, ʻeiaha paʻi tātou e tiʻaturi e nā vai rā mā e tāmā. Terā te tahi faʻanahoraʻa tā te mau metua, tā te mau tupuna i rave mai na. E ʻo tāʻu e faʻahaʻamanaʻo ra i teie mahana, tē vai ra te pāhonoraʻa, nā tātou rā e rohi i teie mahana. Taʻa ʻē noa atu i te mau ʻoire nō Tahiti nei, ʻua ʻāmui atoʻa mai te mau motu, e nō te taime mātāmua, nā te ʻoire nō Fakarava te honu moni. E, ʻa tahi rā, ʻohipa ʻāpī roa te ʻohipa i roto i te faʻanahoraʻa o te ʻoire nō Fakarava, ʻa rave rahi matahiti, nō reira te ʻoaʻoa nei faʻatereraʻa o te ʻoire, ʻeiaha vau nō tāvana mātou pauroa i haʻamau te ʻohipa, pēnei aʻe te mau tau i mua, e nanea faʻahou atu ā. Nō teie rē, tei noaʻa ia rātou i teie matahiti, te ʻōpuaraʻa te tāvana e faʻaitoito i tāna huiraʻatira ʻia tītiʻa maitaʻi tā rātou peu. Inaha, te fā, ʻia haru i te tiʻaraʻa mātāmua nō te mau motu i teie matahiti i muri nei. Tei pāpū, ʻia hiʻohia i te nūmera o te mau motu, ʻo Rimatara tei haru i te tiʻaraʻa mātāmua i teie matahiti. Tei roto mātou te haʻamataraʻa mai hōʻē, te peu parauhia nā roto i te reo farāni déchetterie. Nā te taʻata e haere mai i ʻō e vai e terā, e terā, i muri mai, e ʻoi ia mātou i uta mai tā mātou mau parau peu i Papeʻete nei. E tē faʻaineine ra mātou, hinaʻaro te ʻohipa e tupu te matahiti ananahi, e ineine parau nō te aniraʻa te tauturu i roto i te hau fenua, i roto i te hau farāni. Mau nūmera teie e faʻaitoito faʻahou i te mau ʻoire nō te mau motu nō te tītiʻa maitaʻi i tā rātou peu. Te fā o te taʻatoʻaraʻa, ʻoia hoʻi, tītau i te tiʻaraʻa mātāmua i teie matahiti i muri nei. Tumu parau hopeʻa, faʻahoperaʻa i teie veʻa nā tātou i Papara, ʻua tupu te tuhaʻa hopeʻa nō te tataʻuraʻa roro uira nō te fenua nei, nā te mau piha tuarua, 11 fare haʻapiʻiraʻa tei tataʻu atu, ʻia ʻāmuihia piri i te 200 piahi tei faʻaʻite mai i tō rātou ʻaravihi i te pae o te ihi, te nūmeraraʻa, e te faʻaʻohiparaʻa i te mau rāveʻa nō teie tau. Teie mai rā te mau haʻapāpūraʻa a Rarahau Mahaʻa Cheong, niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai e Thomas Chabrol. I te mea hoʻi ē, tataʻuraʻa teie, tītauhia i te mau piahi e feruri hōhonu i te mau arataʻi e te mau faʻanahoraʻa e tiʻa ʻia rave nō te faʻatereraʻa i tā rātou mātini roro uira, ʻia au i te mau arataʻiraʻa e tītauhia, tae roa atu i niʻa i te parau nō te hāmaniraʻa i te tino o teie mau mātini. Je calcule les secondes. E taiʻo atu vau te mau tētoni e e nūmera atoʻa vau te faito tāviriraʻa o te mātini i te pae ʻaui e te ʻatau. ʻUa hāmani mātou te mātini roro uira mātāmua, ʻua tāmatahia e ʻaita i manuia, ʻua tāpitihia te tāmataraʻa ʻaita iho ā. I te toruraʻa rā o te taime ʻua manuia. Inaha, ʻua māʻiti mātou teie hōhoʻa mātini nō te tāʻiri, e tūraʻi te mātini ʻenemi i rāpae o te ʻāua. Faʻafaro, taiʻo, feruri ʻāmui, nāhea ʻia faʻatiʻa i te tino o te mātini, tōna hōhoʻa, tōna hoʻi pāutuutu, terā rā i muri mai i teie tataʻuraʻa, e haʻapiʻiraʻa rahi tē tāpeʻahia mai e teie mau piahi. Oui, tout à fait. Donc là, il y a une partie aussi. E haʻapiʻiraʻa tō muri mai te tuhaʻa mātāmua, ʻoia te feruriraʻa i niʻa i te hāmaniraʻa o te mātini, i muri mai i reira e ʻite ai ʻua tano ānei tā rātou i nūmera, taupupū anaʻe e aha te rāveʻa nō te faʻatītīʻaifaro. E noa atu e tataʻuraʻa teie, te taʻatoʻaraʻa o te mau piahi tei manuia, teie te onoraʻa o te taime faʻatupuhia ai teie tataʻuraʻa mātini roro uira i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa tuarua. Terā, e niʻa atoʻa i teie tumu parau tātou e taʻa ʻē roa ai, roto maʻa taime iti tā tātou veʻa nā roto i te reo farāni, haʻapaʻohia mai te reira e Atena Milcam, ananahi pō, nā Hei Manumanu tei rauti mai tā tātou mau veʻa hopeʻa hepetoma, mai te peu tē tāmāʻa ra ʻoutou, ʻia maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa, fārerei ā tātou ā pō monirē, te aroha ia rahi, pārahi, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.